Kei ngā mōtoi kahotea nō roto mai i ngā iwi puta noa te motu tomo mai ki roto i a marae. Ko te tūāpapa, ko te reo Māori tonu. Tēnei mātou ngā reanga tuatahi i romiromihia i roto i te kaupapa o te kōhanga reo. Ko tā mātou he maioha ki ō mātou kuia, koroua, mātua whaea kua mene atu ki te pō, nā rātou te kaha ki te aki i a mātou kia Māori te tū, kia Māori te āhua, kia Māori te reo, kia Māori I ngā wā katoa. Inā e kore he āhua nui ake ki a mātou hei whakanui i te reo, i tērā, i te kōrero me te whakamahi mā te waiata. Hei whakaoho ake i a tātou me te manako hoki ka ihi anō tātou i ō rāua pūkenga, anei ko ngā kaiwaiata o te pēne e karangatia nei ko Ihi. E ia taku reo karanga ki oku tipuna. Hoki mai, hoki mai e taku reo. Rangatira.